Haleluya. Míegale kafukafu tsɔ na míaƒe Mawu le egbe ƒe ŋkeke nyui ya hã dzi. Mítsɔ kafukafu na Dziƒoʋĩtɔ ke gana be nye kpli wò míegakpɔ agbe le egbe ƒe ŋkekea hã me. Ye ɖeka tɔ koe nye bubu kple kafukafu. Eya ɖeka koe míado ɖe dzi. Eya ɖeka koe míasubɔ. Eye menye amegbetɔ ƒe asinudɔwɔwɔ ye wònye be míakpɔe abe enu ene o. Vɔ Mawu ye wònye. Ye ŋutɔe nye Mawu ke me míawo ya ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu. Eya ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Togo dukɔa katã gale gbenye sẽ gaƒoƒo ya me eye mègabui be nye gbeɖeɖe le sesẽm o. Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ ƒe ŋusẽ ƒe gbeɖeɖe ye le menye tom be matsɔ nya na wò le egbe ƒe ŋkekea me. Ale be nye kple wò sia la, míanye ame si ke tutu Aƒetɔ be mínye na ye le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mawu le didi be Mawu yeƒe didi alo ŋugbe ke wòdo ɖe nye kple woƒe agbe ŋuti la, edi be yeaɖee fia azɔ le agbewò me. Edi be wòana be neva me le agbewò me, ale be wò hã nàte ŋu ƒo adegbe be yedze si Mawu. Be wò hã nàte ŋu agblɔ be nyateƒee yenye Kristotɔ. Eya ta le gaƒoƒo ya me la, míaƒe tanyae gblɔ bena, Nu si ke Mawu dza wɔ na wò fifi la, ela do ŋutikɔkɔe tsɔ wu tsãtɔ. Nu si ke Mawu do ŋugbe be yeawɔ na wò tso egbea dzi la, yeƒe ŋutikɔkɔea ele akle wu tsãtɔ ke wɔnɔ va yi. Elabe gbe sia gbe la, Mawu ƒe nuɖoanyiwo la, le míawo amegbetɔ siwo nye ye tɔ ƒe agbe dzi la, evana me le gaƒoƒoa nu ale si ke Mawu ɖoe ɖo. Ta ŋke ŋu ɖeke na nye kple wo gbe eye gbe sia ɖiɖi nɔ bena nu si ke Mawu dza wɔ na wò le kɔsiɖa yawo me, le ŋkeke yawo me, le ɣleti ya me eye le ƒea ƒe ŋkeke yawo, ƒea ƒe ɣleti yawo me la, edza wu ɖe kpekpe ke ye ekpɔ va yi tsã. Elabe edi be nàtsi ɖe edzi eye wòdi be nànyae be menye wòe le ewɔm o, ke ye ŋutɔe nye Mawu le ewɔm. Eya ta míayi ɖe Hagai ƒe agbalẽ ƒe agbalẽ eta evea me. Hagai ƒe agbalẽ ta evea, ne míaxlẽ tso kpukpui gbã va yi ɖe kpukpui ame asiɖekea, míado dzesi nu ɖe le afi ma, esi ke Mawu to Hagai dzi bena Hagai negblɔ na yeƒe dɔlawo alo yeƒe dukɔ suetɔ ke kpɔtɔ bena yedza wɔ nu tɔxɛ ɖe le woƒe agbe me eye nu tɔxɛ si ke dza wɔ le eƒe agbe me la eye yeye ke dza wɔ la ala dze mɔ wu tsãtɔ ke ye wɔ va yi. Praise the Lord. Mawu ya metsɔa yeƒe bubu na ame tutɔ aɖeke o. Mawu metsɔ eƒe atsɔ eƒe bubu ana legbawo kple asinudɔwɔwɔwo o. Ke Mawu ya etsɔa ye ŋutɔ ƒe bubu na ye ŋutɔ ɖokui. Eye wòtoa mía amegbetɔwo kewo wɔ, kewo xɔe dzi se la, woa dzi etsɔa eƒe bubu tsɔ tona tsɔ ɖea eƒe ŋutikɔkɔe ɖe go fiana. Mawu aɖe eƒe ŋutikɔkɔe ɖe go le wò hã gbewò me. Nenye be nyateƒee èxɔe dzi se, aleke tutu wòdze be nàxɔe dzi se ɖo? Nenye be nyateƒee èka ɖe edzi, aleke wòdze be nàka ɖe edzi ɖo? Eye nyateƒee ame dzɔdzɔ kee wɔ be nànye ne ènye ame dzɔdzɔe la, nukunuwo ladzɔ le agbewò me, nukunuwo ladze yowòme eye akpɔ mɔ ƒe ŋutikɔkɔe le agbewò dzi eye ame bubuwo hã la kpɔe eye woaɖi ɖase. Ye woagblɔ be Mawu lolo elabe elolo. Eye woagagblɔ be Mawu lolo gba lolo ɖe edzi ke. Eye Mawu atri akɔ gba tri akɔ ɖe edzi ke. Eye Mawu ataganye gba ataganye ɖe edzi ke. Elabe ewɔ nu ɖe si ke ya ame ɖeke meɖo ŋku ɖe ŋuti o la, ewɔe la wɔe le agbewò me. Elabe ewò ke ɖo ŋu ɖe ŋu la, ewò ƒe agbe me le wɔ ge le. Enye si ke ɖo ŋu ɖe ŋu la, agbe nye me le wɔ ge le. Mía ame siwo ɖo ŋu ɖe ŋu la, míaƒe agbe me wòle wɔ ge le. Aleluya. Eye le eh, Hagai ƒe agbalẽa me la, eta ve la, woƒo nu ku ɖe gbedoxɔ yeye si ke wodza tu le Yerusalem alo Yuda dua me. Eye nyagblɔɖila Hagai xɔ ɖeɖefia ya heva gblɔ na Zerubabel kuɖo Yosuawo kple dukɔa katã bena, Nu ka newɔ míahlẽ tso kpukpui ame enea me? Aleluya. Ne míhlẽ tso eh, Hagai ƒe agbalẽ ta ve kpukpui ame eh, eh, ta ve kpukpui ame enea me la, wogblɔ be, ke azɔ la, Zerubabel do ŋusẽ eh, do ŋusẽ enu, do ŋusẽ nu, do ŋusẽ nu. Aleluya. Ewo ke nye Mawu ƒe ame. Ewo ke nye Kristotɔ. Game su be nàdo ŋusẽ nu. Game su be nàdo ŋusẽ nu. Menye game su be nàgbɔdzɔ ye o. Game su be nàdo ŋusẽ nu. Ne Mawu ƒe kekeli ke do ɖe dziwò la, ne nàte ŋu aklẽ nàtso nàklẽ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ele gbɔgblɔ fia bena, Aleluya. Ke azɔ la, Zerubabel do ŋusẽ nu. Aƒetɔ ye gblɔe. Aleluya. Aƒetɔ toto na wò ke nye Kristotɔ bena nàdo ŋusẽ nu. Be nàdo ŋusẽ nu. Be nàlé dzi ɖe ƒo eye nàsẽ ŋu elabe wò kekeli do bena nàklẽ na Aƒetɔ ƒe ŋutikɔkɔe nadze dukɔwo nakpɔ le wò agbe dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Praise the Lord. Woƒo nu ƒo na mí le ge ku ɖe gbedoxɔ yeye ɖe ŋuti. Mawu ƒe nya gblɔ be nye kple nye gbedoxɔa. Eya ta gbedoxɔ yeyea le afi ya. Eɖe fia be nye kple wò ye. Eɖe fia be míawo ye. Eye Mawu dza trɔ nɔnɔme ne na mí. Ke nye nɔnɔme si ke dze anyi, si ke nyo tsɔ wu tsãtɔ. Eya ta wòyɔ mí be mínye eƒe dukɔ ɖo. Eya ta wòyɔ mí be mínye etɔ ɖo. Eya ta yɔ be mínye Kristotɔ ɖo. Eya ta nɔvinye ɖe ke le gbenye se gaƒoƒo ya me la, gbe ya ɖiɖi na wò be nàse be Mawu Ŋusẽkatãtɔa ele toto me bena nàlé dzi ɖe ƒo, nàsẽ ŋu. Aleluya. Nàdo ŋusẽ ɖokuiwò. Ye Aƒetɔ ye gblɔe. Eye miawɔ edɔ la. Praise the Lord. Mialé dzi ɖe ƒo eye miawɔ dɔ la. Edɔ ka? Gbedoxɔa tutu. Lé dzi ɖe ƒo. Mido ŋusẽ yeye. Aleluya. Mido mido ŋusẽ mia ɖokuiwo le Aƒetɔ la me. Le Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me. Ye tɔ gbɔgblɔ fie be Zerubabel do ŋusẽ, do ŋusẽ, do ŋusẽ enu, do ŋusẽ nu, lé dzi ɖe ƒo, sẽ ŋu. Aƒetɔe le gblɔ nɔ nenema. Aƒetɔ Mawu ŋusẽkatãtɔe le gblɔ nɔ bena ɖe yeƒe ŋusẽ ke ɖe eme ɖe. Xɔe ɖe ɖokuiwò bena do ŋusẽ ɖokuiwò. Eye le gblɔ nɔ wò elabe nu ɖe le eya wò nu ɖe le agbezãwò me. Amen. Eye miawɔ dɔ. Miaɖe zɔ. Kristotɔ la zɔe ɖena. Mawu ƒe ame la ɖena zɔe. Elabena ewòe nye gbedoxɔa. Ewòe la do gbe ɖa gbɔwò ke nye gbedoxɔ la, wò ke le gbe do ge ɖa ne Mawu ke nenye gbedoxɔ na ye wòle eme la, ewòe la te ŋu do gbe ɖa. Menye exɔ si ke tu kple asie o. Ye mee Mawu nɔna o. Nye kple wò mee wònɔna. Míawoe nye Mawu ƒe gbedoxɔ. Eya ta wogbɔgblɔ be, Milé dzi ɖe ƒo, misẽ ŋu, eye mido ŋusẽ mia ɖokuiwo. Mido leke gblɔ ebe Zerubabel. Do ŋusẽ nu. Aƒetɔ ye gblɔe. Do ŋusẽ nu. Aƒetɔ le gbɔgblɔm be nàdo ŋusẽ nu. Ewɔ togovi ɖe gele gbenye sema. Aƒetɔ le gbɔgblɔm be nàdo ŋusẽ nu. Nàlé dzi ɖe ƒo. Elabe ele kpli wò. Be yeaxɔ na wò. Be yeaɖe wò. Be yeaɖu dzi na wò. Be yeawɔ ame ke ye be nànye na ye. Menye ame kewo ya be yeanye na ye o. Ke boŋ ame ke ye eya ŋutɔ tia be nànye nɛ la, ye nyo ge ale. Eya ta wòtɔtrɔ me nàlé dzi ɖe ƒo. Yele gbedoxɔ yeye ɖe tu ge le mewò, eye wònye gbedoxɔ ya, eye eƒe gbɔgbɔ natɔ nɔ mewò, eye yeaɖe yeaɖe yeƒe ŋutikɔkɔe ɖe go afia le agbesawo me. Nɔvinye ke le to ɖom le gaƒoƒo ya me la, Mawu le gbɔgblɔ na wò be ɖe ye gblɔe la, esain ɖe edzi la, etu stamp ɖe edzi be ye ŋutɔe gblɔe la, nu ke Mawu tɔ gblɔ la, ewɔna ɖe edzi la. Amen. Praise the Lord. Wogblɔ na mí le dɔwɔƒe agbalẽ me. Ne ehe dɔwɔƒe agbalẽ eta wuiadrea tso kpukpui blavɔvɔ enea me tsɔ yi ɖe blatɔvɔ enea mea, Biblia gblɔ na mí be Mawu la menɔa gbedoxɔ si ke ame ame wotsɔ tu kple amegbetɔ ƒe asi o. Ke míawoe nye Mawu ƒe gbedoxɔ. Praise the Lord. Ne míexlẽ le kpukpui blavɔvɔ eme enea me. Aleluya. Mia, miawoe, aleluya. Mawu sia wɔ dziƒo kple anyigba kple nuka nu siwo katã le eme. Eye wònye ega kple aƒetɔ na nuwo katã ɖe nuwo katã nu. Le esia ta menɔa gbedoxɔ si amewo tsɔ asi tu la me o. Mawu menɔa gbedoxɔ si ke me amewo tsɔ asi tu la o. Esi wole nya sia gblɔ na Zerubabel kple Yosua, si ke ye Hagai xɔ nya gblɔ xɔ nya ɖeɖefia, ele gbɔgblɔ na bena wonatu wo ɖokuiwo ɖo. Gbedoxɔ yi nye wole tutu le ŋutilã nu, vɔ le gbɔgbɔ me ƒe akpa dzi la, si ke egbe míawo ko mínye la, ye gɔme wobe mítu mía ɖokuiwo ke nye Mawu ƒe gbedoxɔa ɖo. Eya ta Biblia gbɔgblɔ na mí bena ɖe, Haleluya, mí katã míse ŋu. Ke nye Kristotɔ edze be alaɖo nuka o, alado ŋusẽ ɖokuiwò. Aƒetɔ ye gblɔe. Nunɔlagã Yosua Yehowa, Yehowa, Yozadak vi, do ŋusẽ nu. Mi dukɔ la me tɔwo katã, mido ŋusẽ nu. Aƒetɔ ye gblɔe, eye miawɔ dɔ la. Praise the Lord. Míado ŋusẽ nu awɔ dɔ la. Na ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔ la míado ŋusẽ nu ne míakpɔ ɖeɖe le Togonyigba dzi, ne míakpɔ ɖeɖe le futɔwo ƒe asi me, ne míakpɔ ɖe le Abosam ƒe teteɖeanyi te, ale bena míatrɔ zi ame ke Mawu be míanye le ŋutifafa kple vovome blibo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo Yesu me, nenye be ènye Kristoa tɔa, dzɔdzɔenyenye ƒe amewo nètrɔ zu. eye wònye gbedoxɔ na Mawu. Gbedoxɔ ƒomevi kae nènye o? Wò ŋutɔ kpɔ ɖokuiwò ɖa ne nàyi ɖe ɖokuiwò me be Mawu ƒe gbɔgbɔe le kplɔa. Elabe Mawu be míawoe nye eƒe gbedoxɔ. Nenye be ame ɖe gblẽ eƒe gbedoxɔ la, ehiã nàgblẽe. Vɔ nenye be ame ɖe do ŋusẽ eɖokui tu gbedoxɔa ke nye Mawu ƒe nɔƒe, ke nye dziwò me na Mawu ƒe nɔƒe bene woayɔ be gbedoxɔ kɔkɔe na Mawu la, ye wò hã nàte ŋu do gbe ɖa na wo be gbedoxɔ. Ne nye nye gbedoxɔ la, ate ŋu do gbe ɖa ne Mawu. Gbedoxɔ gɔmee nye be ame si Mawu wɔ. Na etɔ ɖokui aleke wòdze enu ɖo. Mawue trɔ míaƒe nɔnɔme. Eye gblɔ be nɔnɔme xoxo ye ke trɔ na mí la, enyo wu tsãtɔa. Ta mígaɖo ŋku gbeɖegbenuwo o. Enu yeyewo ye le wɔwɔm fifia le agbezãwo me, le agbezãnye me, le mía me siwo katã lɔ̃ nya be Mawu ya ɖeka koe nye Mawu, menye atikpakpɛ ye o, menye legbawo ye o, menye nu siwo nye asinudɔwɔwɔ ye o la, Mawu le awɔ ɖe le agbo me nenye be nyateƒee ètsɔ wò agbe nɛ be nanɔ eme abe wòe nye gbedoxɔ nɛ ene le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, edzi ƒo nam bena elabe ame li kple mi. Aʋakɔ ƒe Aƒetɔ ye gblɔe. Mawu be yele kpli nye kpli wò la. Aƒetɔ be yele kpli wò la, Aƒetɔ si ke le kplim ye wòle nya tso nam be matso na wò la, ele gbɔgblɔm na wò hã be yele kpli wò. Eya ta mègavɔ̃ o. Mègavɔ̃ o, nɔvi. Dzika megatsɔ ƒo o. Ke nu ka nàwɔ? Nàlé dzi ɖe ƒo. Ne ewɔ gbedoxɔ si ke nye ewò ametia ke me Mawu nɔna la, nàtu ɖokuiwò ɖo le gbɔgbɔ me, nàtu ɖokuiwò ɖo le nye e, enunya kple sidzedze Mawu ƒe nyenye na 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 nali ke le mewò. Ne nàkpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le agbewò dzi. Elabe Mawu nya le gbɔgbɔ be ŋutikɔkɔe ke la dze fifi le agbewò me la, ele anye ŋutikɔkɔe ke ƒo ŋutikɔkɔewo katã ta tsɔ wu tsãtɔ. Nenye be nyateƒe etrɔ ɖe Mawu ŋuti nenema le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Miɖo ŋu, miɖo ŋku nu si ŋugbe medo na mi. Miɖo ŋku nu si ƒe ŋugbe medo na mi. Mawu do ŋugbe na wòa nɔvinye. Aƒetɔ ado ŋugbe na wòa fofonye. Ase ŋugbedodoa gɔmea? Nya kae Mawu gblɔ na wò le agbewo ŋu? Eke ɖe ŋutia? Alo ame bu tɔ dzi alakpɔa? Tɔwo, wo ke nye gbedoxɔ na Mawu ɖe, wodo ŋugbe ɖe ɖe wò gbedoxɔa ŋu be wò gbedoxɔa me nanɔ kɔkɔe, ne naɖe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ɖe ko fia le gota. Ele nya me sema, nɔvinye, Mawu ƒe gbe le didi na wò loo, to eƒe gbetakpɔla dzi loo. Gbetakpɔla ke ɖoa na Togo dukɔa, ne amegbetɔ siwo sea gbe ya, yeƒe gbe ɖe, Mawu ƒe gbe ɖe ɖiɖi na wò gaƒoƒo ya me. Eye wòdze be nàsee ne nàdi egɔmesese atso gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe enunya, esidzedze ke ɖea nu gɔme na ame. Ye wotɔ sea gɔme le leke gɔme wole asee ɖo la, ne ete se gɔme nene la, meka ɖe edzi be wò ŋutɔ hã èle avo le ɖokuiwò me eye wò Kristotɔnyenyea ale akpɔ ŋudzedze le eŋuti le Mawu ƒe ŋkume kple amegbetɔwo siaa ƒe ŋkume. Haleluya! Ke alo menɔa eme nenema le amegbetɔwo ƒe ŋkume o ya vɔa, le Mawu ƒe ŋkume la, ewòe nye ame si ke le leke. Eye Mawu akpɔtɔ nɔ yra nu. Mawu akpɔtɔ nɔ dziwò elabe to nɔ be mègavɔ̃ o. Dzika megatso ƒo o, ke nàsẽ ŋu. Nàsẽ ŋu. Mi katã mido, mido ŋusẽ, mido ŋusẽ nu le Aƒetɔ la me be gbedoxɔ ke mínye nɛ la, be míanye gbedoxɔ ke wotu kple atsyɔ̃ɖoɖo tɔxɛ ɖe si ke meli, mele, mele nene hã tsã o. Vɔ azɔ la, etrɔ yeye nɔnɔ. Aleluya. Praise the Lord. Eya ta gbɔ míɖo ŋku nu si me ŋugbe ye do na mí esime míeʋu tso Egipte. Míʋu tso Egipte gɔme be míʋu tso míaƒe fukpekpewo me. Mído go le eme. Mawu kplɔ mí tsɔ wɔ eƒe dukɔ to Kristo ƒe tsɔtsɔna me. Abe leke Biblia gblɔ be le eh, nuka dɔwɔƒe agbalẽ si ke mi míexlẽ fifi la ne axlẽ funu akpɔe be Kristoe nye ekpeɖodzinya si ke va ku ɖe esia ta be míawo azɔ la Mítrɔ zi gbedoxɔ na Mawu le kɔkɔenyenye ke ye Kristo va tsɔ na mí, tsɔ ɖɔ na mí ta. Aleluya. Eya tɔ gblɔ be, nɔvinye, miɖo ŋu, mido ŋu, mi, mi wɔ ka, miɖo ŋu nu si mebla alo ŋugbe si medo na mi esime mienɔ mieʋu tso Egipte eye nye gbɔgbɔ nɔ mia dome la dzi. Mègavɔ̃ o. Ne Mawu ƒe ŋugbedodo ne nyee, ne èle kplɔ nu eye eƒe gbɔgbɔ le dowòme la, ànya be yenye gbedoxɔ vavã ne Aƒetɔ la, ye ye me ye Mawu nɔna. Eye yeagblɔ na wò be mègavɔ̃ o, yele kpli wò. Elabena ale aʋakɔwo ƒe Aƒetɔ gblɔ esi, E, egasusɔ, egasusɔ zi ɖeka, eteƒe madidi o, maʋuʋu dziƒowo kple anyigba, atsiaƒu kple ƒuƒuiƒewo. Mawu ka maʋuʋu dukɔwo katã eye dukɔwo katã ƒe nu vevietɔwo ava eye matsɔ ŋutikɔkɔe ayɔ xɔ sia taŋ. Aʋakɔ ƒe Aƒetɔ ye gagblɔ nya ma. Ekpɔa, Mawu le aʋuʋu dukɔwo, aʋuʋu atsiaƒu, aʋuʋu anyigba ƒuƒui, aʋuʋu nukawo xexea katã bena nu nyui na ame ke le eme la. woatsɔe va na yeƒe gbedoxɔa ƒe tutu. Ele gɔme sema? Ye gɔme nenye be edo dzesi ɖokuiwo gbe be nye Aƒetɔ ƒe gbedoxɔ la, enunyunamewo katã si ke nɔa gbedoxɔa me la anɔ mewò la, le Aƒetɔ ƒe ŋugbedodo la nu, axɔ dukɔwo ƒe kesinɔnuwo atsɔ de asi na wò la, woayɔ be yayratɔ la le dukɔwo katã dome la, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Elabe Aƒetɔ ke woyɔ be aʋakɔwo ƒe Aƒetɔ la ye ɖo kpe dzi gblɔe be yee gblɔe, menye nyee gblɔe o. Aƒetɔ ƒe nyae mele gbɔgblɔm na wò gaƒoƒo ya me. Tɔnyee nye nuka o? Tɔnyee nye klosalo eye tɔnyee nye sika. Aʋakɔ ƒe Aƒetɔ ye gbagblɔe sia tsã. Mawu be yetɔe nye klosalo, sika yetɔe. Aleluya. Ale sema ye gblɔe la, enya nenema ele ɖe fia be ɖe na nye yetɔ ye nye yetɔ si gbedoxɔ nɛ la, sika yo, klosalo yo, enu sia nu si ke hiã o la, ele mo vɔ. Ele akpɔe le ɖokuiwò me. Aleluya. Eya ta gblɔ be ya ŋkɔ o. Mana ŋutifafa nanɔ teƒe sia. Mawu ana be ŋutifafa nanɔ agbewo me. Enye be trɔ zi gbedoxɔ ne nyateƒe. Teƒe ma Mawu ƒe teƒe ta ŋutifafa anɔ agbewo me. Ale avo va kpe ɖo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aleluya. Aʋakɔ ƒe Aƒetɔ ke gagblɔ nya sia na mí. Aleluya. Praise the Lord. Nya ma Mawu di be magblɔ na wò le gaƒoƒo ya me ma. Eya ta nàdo dzesi nànya be, Aleluya. Menye asi gbedoxɔ ko tu kple asi la ye mee Mawu nɔna o, ke boŋ esi ke Mawu ŋutɔ tu na eɖokui, si ke nye nye kple mía amegbetɔwo, si ke wòtsɔ ye ŋutɔ ƒe agbe va ɖo anyi ɖe mía ta la, be míatrɔ zi gbedoxɔ vavãwo na ye. Elabe Biblia gblɔ nɛ bena, Mawu si awɔ dziƒo kple anyigba la, nu siwo katã le eme eye esiwo katã nye nye ga kple aƒetɔ na wo katã la, ye Mawue wɔ wo. Le esia ta menɔa gbedoxɔ si amewo tsɔ asi tu la me o. Eye le esime naneke mehiãe o ta la, amegbetɔ mate ŋu awɔ naneke nɛ o. Ke eya boŋ na agbe, agbegbɔgbɔ enu sia nu, eye wòna bena, haleluya, eye wòna enu ame sia ame ɖe eƒe hiahiã nu. Haleluya. Ena nu ame sia ame ɖe eƒe hiahiã nu. Nenye be enye gbedoxɔ agbagbe ya ne Mawu, ye Mawu le mewò la, Ana nu sia nu si ke hiã na wò la, adzra ɖo eƒe ŋutɔ ƒe gbedoxɔa me, eye nu siwo dze na gbedoxɔ me ke nènye nɛ la, anɔ eme o, eye wòaɖi edze le gota, eye ku sia ku nakpɔe wòanya be Mawu lɔ̃ wò, eye esia ta dzideƒo ɖo la su asiwò ɖo. Aleluya! Praise the Lord! Eye Mawu ƒe didie nye be amegbetɔwo katã nadi ye. Aleluya. Ye wonake ɖe ye ŋu. Amen. Eya mee míele agbe le. Abe ale si míaƒe henɔ aɖewo gblɔe ene bena, Mawue nye Mawu, ma, ma, eh, míawoe nye Mawu viwo. Míawoe nye Mawu viwo. Eya ta ne míenye Mawu viwo la, ekema míenyo, mí, mí, míenyo be, be, menyo, eh, be, menyo be míabu be Mawu nye legba si amewo, amegbetɔwo wɔ kple klosalo kple sika alo akpe, akpe, eh, akpe, akpe kple ekpe o. Ke ne míenyae be Mawue nye Mawu la, míanyae hã be menye Mawu ye nye klosalo kple sika ke amewo kpa kple asi o, ke Mawu ŋutɔ le eɖokui si gono, eye Mawu koe nye tɔtrɔ mele ŋu o. Eya ta menye ati kple legbawoe Mawu atsɔ eƒe bubu na o, ke ewò ke trɔ zi eƒe gbedoxɔ la, ewòe Mawu atsɔ yeƒe bubu ana. Míawoe Mawu tsɔ eƒe bubu na. Eya ta megblẽ mí ɖi be míatsi míaƒe nu vɔ̃ me o. Eva ɖe mí do go tso míaƒe nu vɔ̃ me. Kpɔ wò agbe egbe ne nàkpɔe be nyateƒee nye gbedoxɔ na Mawua. Gbedoxɔ ke dza, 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 gbedoxɔ si ke kɔ, gbedoxɔ ke ŋutɔe Mawu ŋutɔ le egbɔ kpɔm ɖe, ye ma nènyea? Ne ema nènye la, woyra wò kakaka. Kpɔ ɖokuiwò gbɔ gbe. Be yeƒe gbedoxɔ nyenye ɖe ele tata nu sigbe leke Mawu di be nenɔ nenea. Egblɔ le nyawo ya me be ye nye Mawu nye míaƒe agbe. Ye nye míaƒe agbe bliboa. Ye na be míʋãna. Ye na be mítɔ wɔa nu sia nu. Nenye be nètrɔ zi gbedoxɔ nɛ le nyateƒe me la, nànya be alate ŋu ʋã eye alaɖu dzi. Alate ŋu ɖe zɔ eye ɖeɖi mate ŋu hã o. Woayɔ be dziɖula godoo. Elabe Yesu ɖu dzi na mí eye eya ta dzi le mía dzɔm ɖo. Yesu ɖu dzi na mí eye woyɔ míawo be dziɖulawo glo. Woayɔ be dziɖula glo nenye be nyateƒee ètsɔ wò ɖokuiwò ƒe agbe tsɔ nɛ be nanye yeanye yeƒe gbedoxɔ tso fifia ɖe mavɔ me. Yesu nayra wò. Aƒetɔ mavɔ neyra wò. Ye tɔe nye nu sia nu. Ye tɔe nye kesinɔnu katã. Ye tɔe nye yayrawo katã. Menye wòe le nu ɖeke wɔm o. Wò ya xɔe dzi se ko nàtsɔ wò agbe nɛ loo. Woyra wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Woyra wò kaka. Yesu neyra wò geɖe. Amen.